Jojo patturu turu, mui Tejang Chakma. Chakma Reporter-ot bekkunore mui welcome janang. Bego akkur aja gorong bekkunor Biju bo dole dale jeye. Te aro nuo bojorot bekkunore mui patturu turu janem. Ecche hoboran mui jiyan hobar jangor siyan olode Mizoramottun. Ei majo 17 tarige Mizoram State Election Commission-e Chakma Autonomous District Council-or MDC election-or notification-an jari gocche. Te notification-ano ijebe nomination file guribar last date 24 tarik April raga oye. Aro candidature withdraw guribar last date 27 tarik April dinot 12ta song raga oye. Te main date-to jinne voting obo siyan 9 tarik May 2023-ot raga oye. Benne 7tattun dhuri belle 5ta song voting obo. Aro vote-or counting 11 tarik May raga oye. Te counting suru obode benne 10tattun dhuri. Te ma 9 tarige jinne voting obo, sinne prai 38,000 ugure je voters agon, tara 20 jon MDC elect guribatte tara sinne vote dibak. Ei election-ot tinno main political party-e tara participate guribak. Te siyottun ecche 19 tarik April 2023-ot MNF party-e tarar 20-an seat-or, 20-an MDC seat-or candidate list ecche tara declare gocchon. Siyottun mui tinjonor nang hoi dibar sem, jigun ami bekkune tara nangani hunne, tara CEM o elak, Dangu Rasik Mohan Chakma, Dangu Durjodhan Chakma, aro Dangu Kali Kumar Tongchangya. Te bagi political parties, BJP ok ba Congress ok, tara as a candidate list declare no goron, se hobor no per, honna honna tara ibe party-tun daradon. Tole samnendi sen hobor pebong ek dino moddhe. Te ikkunu main question-an olode next sorkar honna form guribo, aro honna CEM oi pare. Siyan ekkan dangor issue samnendi ecche. Haronan olode last council-ot prai paccho CEM bodla oye. Jiyeno harone ekkan je sorkar ole je ekkan stability lage, sorkar salebatte ba development hamani age nibatte, sini tara jiddur guribar age sini guri no paron. Tumi bekkune hobor po, gelle bojor December-ot CADC governor rule lagu oye, se political instability harone. Te ikkunu 9 tarigot je election age, election-o porendi je party bo jidi do sar sen MNF ok, BJP ok ba Congress ok, bekkunor iyan aja thebode ikko stable sorkar eje pa guri, jade je public-or voters-unor je issues age, sini address, nuo sorkar bo address guri pare pa guri next 5 bojor song, aro je development works age, sini next 5 bojor song guri neje pare pa guri. Siyen bekkunor aja age. Ette sorkar jodi stable no ole hono development ham dole dale oi no pare, bekkani pije pori thebo. Te aro bekkunor iyen aja thebode, next sorkar ele jade main main issue jini age, sen development ok ba sagurir issue an ok, iyen nepotism issue an age, sini ikko strong ba doromoro sorkare sini take up guri paribo guri, address guri paribo guri. Aro ekkan issue question oyede ikkunu next CEM honna obo. Te suno mote ba ecche MNF party toppettun je list ani jari oye, siyottun iyen aja guri para jai last council-ot jade Dangu Durjodhan Babu aro Dangu Rasik Mohan Chakma tara CEM elak, oi pare tara dijonottun ekjone oi pare. Te aro suno mote BJP-ttun, BJP-r most senior most neta Dangu Nirupam Chakma, suno jiyede ole teyo election-ot dare pare. Enke jodi BJP power-ot ele ba te jidile ole tare CEM, BJP toppettun tare bane paron. Ba experience ba je seniority age senotte. Te Congress-ottun ejo hobor no per, tara candidate honna honna oi paron, tarar CEM face honna oi pare. Chakma Reporter-e iyen aja ragebo free and fair election oi pa uri. Tade ei party-e sorkar banedo sat, ikko doromoro sorkar eje pa uri. Tade stability thai pa, aro next 5 bojoror moddhe je development hamani guribar age CADC under-e sini tara sorkare, nuo sorkare guri pare pa guri, aro je public-or jedokkani issues age, grievances age, sini tara address guri paron pa guri. Se aja ragenei ecche hoboran mui iyot sej gurim, te bekkunore aro pula juju aro pattor.